Mauliate ma di Tuhanta. Sai anggiat ma pangidoanta di jolo Tuhanta, liat ma panggabean, liat parhorasan, liat hadameon, liat nang ganjang ni umur, dohot nang pangkat ni angka pahompu ianakhon, dohot hita saluhutna parkaribut. Di angka na so marrongkap, sai ro ma rongkap ni daging nang tondi ni angka ianakhon. I ma pangidoan ni angka na matua. Asal las rohanta, ganjang umurta, didongani, diramoti Tuhanta. On do pande nami baen. Gondang sampur marnini. Baen ma, Bang.